Петр Егоров архитектор ячӗллӗ фонд ҫулла Питӗр хулинче пленэр ирттерни ҫинчен эпир сире каласа кӑтартнӑччӗ ӗнтӗ. Унта вунпиллӗкӗн хутшӑннӑ. Мухтавлӑ ентешӗмӗрпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене сӑнарлакан ҫӗр ытла картина ӳкернӗ. Фонд вӗсенчен аллӑшне сутса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисене пулӑшма шут тытнӑ. Паллӑ архитектор ячӗллӗ фонд Петр Егоров «Пирӗн саманташ» проекта Президент фончӗн культура гранчӗпе пурнӑҫа кӗртет. Уйӑрнӑ укҫапа кӑҫал нумай ырӑ ӗҫ туса ӗлкӗрнӗ. Пленэр йӗркелесе ирттернисӗр пуҫне каталогпа кӗнеке кӑларнӑ. Питӗрти мастер галерейӑра тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫнӑ, фильм ӳкернӗ. Тӗлӗнсе каймалла интереслӗ, тӗлӗнсе каймалла хӑйне евӗрлӗ картинӑсем. Ну, ҫав вӑхӑтрах ҫак картинӑсен куравӗ тата унӑн картинӑсене сутнӑ ӗҫӗн пархатарӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен ҫак сутнӑ укҫапа, сутнӑ укҫана вӗсем пирӗн хамӑрӑн патшалӑха хӳтӗлекен ҫынсене пулӑшма ямалли укҫа вӑл. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн телекуравҫӑсене ҫак музее килсе курса чуна кантарма йыхравлатӑп. Фонд ертӳҫи Евгений Дмитриев хӑй тавра пултаруллӑ та пуҫаруллӑ ушкӑн пуҫтарса пархатарлӑ ӗҫе явӑҫтарма пултарнӑ. Ҫапла майпа Егоровӑн еткерне тӗпчесси, килес ӑрусем патне ҫитересси ӳнерҫӗсемпе пултарулӑх пӗрлешӗвӗсемшӗн пӗрлехи яваплӑх пулса тӑчӗ темелле. Евгений Васильевич вӑл хӑй ман пата ҫавӑн пек мӗн ыйтупа тухрӗ, пӗрлешлетпӗр тесе, вот ҫавӑн пек пӗрлешлетпӗр терӗм. Кашни кун тӑран настроенипе тухать, ӗҫлес, тем более ҫав мӗн Петр Егоров тунӑ архитектурӑсене, храмсене унта ҫырчӗҫ вӗсем, художниксем, тата ограда тепӗр Петр Егоров тунӑ оградине ҫавӑнта ӗҫлерӗҫ. Питӗ пысӑк темелле, что ли, мастерсем, вот Рыбкин Анатолий унта, Анохин Андрей, вот, и тата художниксем. Фондӑн партнерӗсен йышӗнче республикӑри хӗрарӑмсен союзӗ те. Унӑн ертӳҫи Наталья Николаева пленэра хутшӑннӑ пултаруллӑ ӳнерҫӗсене тав турӗ. Вӗсен ҫак пархатарлӑ сӗнӗвӗ эпир пӗрле пулнине туйма, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшать, ҫапла палӑртрӗ вӑл акцин пӗлтерӗшне. Пленэра хутшӑннӑ Валерия Федосеева хӑнасене экспозиципе паллаштарчӗ. Каҫа ҫамрӑк юрӑҫсем илем кӳчӗҫ. Ачасене Ӑрусен астӑвӑмӗ фонд ертӳҫи Хисеп хучӗ парса хавхалантарчӗ. Ӳнер музейӗнчи куравпа Раштавӑн 23-мӗшчен паллашма, унти хӑш-пӗр ӗҫсене туянма пулать. Ун хыҫҫӑн вара картинӑсем Етӗрнене куҫса кайӗҫ. Петр Егоров архитекторӑн ентешӗсем вӗсене Раштавӑн 26-мӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков, Виктор Степанов.